chobani chibai tei hamjakma yapharwi, chini borom gwnang David Murasing bo o movement no participate bo sak sakno Delhi jora chini dophani bagwi, lukuni bagwi bo hingwi thangwi tongo. Chini borok rok kwdwkma sal romwi chwng birma o kwlaijak. Hai phano chwng phiyok jaya kho, yok ya kho. Chwng tabuk sak jora yokgani bagwi chwng swrwi laijak, ka laijak. Boni bagwi bo tini o movement tongmani. Chwng aige rogo bo nugo, India freedom manga hwnkhe bwswk struggle khai. Haiboni chini ata bo omtai khe decision namani ang bono paiphlaiya hambai yaphar. Tei chwng nubo nukha chini luku kwbangma morally, physically je mansak support bo khai tongo. And ang omono surinai, bo kaham kwrwng khe sogwi thung. Chini movement tei boni je kosto tei boni saktharmung amo fulfill wngthung. Boni bagwi simi ya, bo omo boni bagwi khai tong. Chini future generation, chini dophani bagwi bo khai tongma ba. Je Tipra bo laya sak, chwng je mansak, jaga jaga o ang nirokno omono koinai, chini lukurokno bono lamjak suk. Nirokni je chuktwi borokno chuba di. Ang omono koinai. Chwng mungsa bono loge romaya phano, chwng bono suri laya boni bagwi. Je mansak lama bo bono lamjak solai. Miya phoro aro monugo chwng thang phoro bo aroni je public rok saka. Chwng chini Sir David no chwng lamjak soknai. Je mansak chwng bono agogwi twilangnai saka. Ang belai kha tongthokha. Tani homale khoroksa borok aswk saktharwi khai tong. Chwng omono ma bujinai. Bo boni bagwi khaiya. Dophani bagwi chini future generation ni khai tong. Boni bagwi je mansak chwng jotono loge rwna bagwi ang bono tei best wishes bagwi nwng ta ang sogwi kaitor. Tei question sir, ta to lukurok sai tongo. Onek choba khaikha, kwbangma no mane lama kasulaikha, akholaikha sai tongo. Ki o choba khe successful wngnai yani lukurok kha mithik chamano tei nwng tamo sana muchung? Si, choba kwbangma jat tongo. India freedom maga swkang 200 bosor British ni tola o ma tongkha. Chwng bwswk bosor le kakha ba? Chini movement khe aswk kwlaisa. Chwng pok thangnai. Chini movement chwng TUJS ni simi chwng chengwi khailaino tongkho. Let it be any achievement. Hai phano chwng continue ma khainai. Je bwkha mwthingnai rwna omono koinai. Nirok kha ta bai di, kha ta thwi di. But movement no chwng loge se ma rw. Movement no chwng participate se khai. Chwng tei bisi loge rwthai, support khaithai ang omono koinai. Boni bagwi kha ta bai di, kha ta thwi di lukurokno. Chini movement chwng sal sal manai. Chini ata bo thangwi tongo. Bo success ma thangnai, but still then bo khai kha ble. So we believe, chwng pray khainai success wngthung. Chwng tangwi negative tongnai ba success wngnai. Boni bagwi ang joto lukuno koinai, kha ta bai di, chwng success manai.